Ia attamna darangkon rimchaksoa. Iako name nirikbo, ian conversion of interrogative sentence, aro iakon anga last skienga interrogative sentence-kode, iakon na·song name nina jotton ka·bo, ne? Nibo aro practice ka·bo, grammar-rangko breming, ne? Unode na·song man·gen, ong·jaode man·jawa, rakkala, rakkalade indiba hai gisiksan krenge nina, ne? Na·songba cooperate ka·bo man·aigen unode, ne? Hai, da·ode nibo, inon dake sea. Conversion of interrogative sentence. Raka, rakanin ma·sia mo. The teacher said mo. Oh, ino maiba jajok mo. De jibong mo, chonkkale the teacher mo. Teacher said to dake seatena mo, sisretjok, de nikai haba mo, na·song nikataigenok mo. The teacher said to Suresh. Mo, skigipara Sureshna aganahana. Mai dake aganahana, "Why did you break my slate? Why did you break my slate?" Mai dakesa na·ara mo, angni slate-ko. Mai dakesa na·ara angni slate-ko did break, be·ataha ine teacher-ara Sureshna aganahana. Mo, ino aganenga. Ma·siaba mo, iko name nibo ne. Ino nibo, na·song iako skanggipa ia past tense-ko nibo ne. Rule 3-o donga. Reporting verb-o past tense ong·ode. Reporting verb-o past tense ong·ode, reported speech-ni past tense-ko change ka·na nangana. Jekai past indefinite-ko past perfect-ona, mo, past continuous-ko past perfect continuous-ona. Da·ode iara mai tense iara, ira, ira. Pangnan gisik rakbo, ino did donga, ikai. Did baksa ia ge·sa donga, ia kai mo. Gisik rakbo. Iade break. Iade broke ong·joa ne. Gisik rakbo ia do, did, does auxiliary baksade pangnan dake principal verb-de gisik rakbo present ong·na nanga ne. Ino do ong·oba iade break ong·aigen, ino does ong·oba ino break ong·aigen, ino did ong·oba break ong·aigen. Ne, gisik rakbo ne. Aro iara mai dakgipa tense-oban cha·a. Iade do ingipade present indefinite. Do break ong·ode present indefinite. Does break ong·oba present indefinite. Iano you ong·gija, he-rang ong·ode why does he ine ong·naba donga mo. Uni gimin, jensalo ia did ong·genchim ong·ode de past indefinite. Past indefinite-kora maiona change ka·ana? Past perfect-ona. Jekai ate ong·genchim ong·ode maiona ong·gena? Had eaten gipa ong·gena. Mo, na·songna mejaon anga mesokaha, uchiko na·song nipleming, name practice ka·eming sekape donerangba memory ka·pabo. Ne, da·ode iade past indefinite ine ma·siahaba mo. Da·ode an·chingde iako name nibo plus gisik rakbo iaba donga, an·chingde nina nanga bang·pretaha ne, gisik rakbo nina nanga bang·pretaha, iakoba nina nanggenok. Ia second person, banoniko change ka·gen? O, ia kai Suresh-oniko. Ia kai first person, banoniko change ka·gen? O, teacher-oniko, mo, ia teacher-oniko. Ia kai, gisik rakbo ne. Aro ia jensalo interrogative sentence ong·genchim ong·oba rokom gni donganaba, anga aganaba mo. Jensalo interrogative sentence ong·oba rokom gni dongana, rokom saria why ingiparangchi, what ingiparangchi, how ingiparangchi, where do you live, na·ara bano donga, na dakgiparangchi, ino an·ching a·bachenggenchim ong·ode, Iano an·chingna if ba whether ingipako nangjana, ia why-an, what-an, where-an choliangaiana ne. Aro pangnan gisik rakbo, jensalo an·ching iako an·ching seaha, iano reported speech-ode pangnan gisik rakbo ne. Maia ong·na nanggenna, subject, verb, object, jeko aganode assertive sentence ong·na nanggenna. Ka·sapa iko serial nipabo ne, assertive sentence gipade subject, verb, object. Subject-de noun ba pronoun, verb-de verb, object-ba noun ba pronoun. Uni gimin hai niboho ne. Da·ode an·chingde iko tariatnaha, rakde rakkala ne, gisik rakbo mo. The teacher, oho, ire sing·asaba mo, told ong·jawaha. Sing·asaha ong·ani gimin an·chingde sing·en senaha. Asked Suresh, Sureshko sing·srangahana, maidake sing·ahana, why-de why ong·pilaigen ne? Why-ni ja·mano ia you-sa re·bagenok, ia you-sa re·bagenok, iano. You-de re·bajawa ne? Ia you-de second person. Jensalo indake reported speech-o second person ong·ode, reporting verb-ni ia. Reporting verb-ni iako change ka·ana. Suresh ong·gen. Suresh-de me·asa jikona he ong·gen. Why he, ma·sia mo? Why he, da·ode ino verb ong·genok, ia subject-ni ja·manode verb ong·ahana jikona mo. Had, break-nide broken ong·genok. Na·songba name ka·sini brakane broken. Ia my. My-nide ia teacher ong·gen. Teacher me·asa ong·ode his ong·angen mo. His S slate dake mo. Ma·siaba mo, ma·sija ia teacher se anggen jikona. Ia my-nide, maina iade first person ong·ani gimin first person-kode mo. Jensalo iachi reported speech-o first person ong·genna, ia first person-kode ia reporting verb-ni subject-ko change ka·ana ne, ia teacher jikona me·asa ong·ode his ong·gen mo. Me·chik ong·ode her ong·gen. Ino she said to Suresh ong·ode her slate ong·gen ne. Iko name nibo. Hai. Iaba apsan dake nitaiboho. Iakai apsan dake inode mamung ong·kalja, inode mamung problem dongkaljawa. Inode hai niateboho. Uan Sitade Sita ong·aigen. Sita sing·taiahana mo. Maidake sing·taiahana, Sita asked Gopal. Iakode an·chingde iani palde iako jakkalaiahana mo. Why ne? Iakai why. Ianora why-ni ja·mano iko an·ching why-ni ja·mano are donga, are-ni past tense-ko ino ra·bana man·jawa. Why-ni ja·manode inode pangnan subject ong·na nanggenna you. Ia you-sa subject ne, gisik rakbo ne. You-sa subject. You-ara second person. Second person ong·ode, ia reported speech-ni iako change ka·ana. Gopal ong·gen jikona he mo. Why he, are-ni past tense ong·na man·jawa. Ia he-nisa past tense ong·gen. He-nide he is-nisa jakkala, indiba is-ni past tense was. He was late, late dake ne? Ma·siaba mo, iachi sing·aha ne? Iachide sing·jajok, indake. Sita asked Gopal why he was late. Pangnan gisik rakbo ne, inoniko am·pabo subject-rangko ne. Inoba indake sing·enga, the crow said. Crow-ara maini agana an·chingde, do·o gisimgipa. Do·o gisimgipa agangen ua do·ka, do·ka mo. Do·kara aganahana, "Are the grapes sour, Mr. Fox?" ningana. Are the grapes sour? Sour-de an·chingde maiana agana, mesenga ine agana. Drakkara mesengama, Mr. Fox ine crow-ara sing·aha. Aganaha ine ga·akenga inode sing·nasa nanggen maina fox-ara drakkako bildoe, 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 bildoe nianakonba mo. Bildoe, bildoe nio man·janigimin, o, drakkaan mesenga ine katanganaba. Una sing·engana, o, drakkara mesengamasai ine sing·ana. Unigimin, ia auxiliary verb-chi a·bachenga. Ia auxiliary verb-chi a·bachengode, iani palo an·chingde ia that conjunction-ko an·ching on·e jakkalroengachim, ini palo if ong·jaode whether ingipako an·chingde Jakkalronga ne. Uni gimin gisik rakbo, ia Mister Fox ingipa ino donggipa ne. Sentence-de ia ge·sa ianosan ong·aia. Ia Mister Fox ingipade ia chipak, ia reporting verb-chi dongna nanggipasa, uchi seasa mo. Hai nibo hone, the, okay, crow, ia asked inesa sing·na nangaigenok an·chingde, asked Mister Fox mo, Mister Fox-ko sing·ahana, ne? Fox. The crow asked Mister Fox if, da·ode, ia ong·jawa haino ne. Ia grepsaiba chinggen. If the grapes, iade plural ba mo, the grapes jikona mo, are-ni past tense-an ong·bebeagenok inode mo. Were sour, nikena, ne? Iade nom·kalaba mo. Iakai grapes, ian subject, iakai the grapes, are-ni past tense-an ong·gen, iade plural jikona mo. Were sour mo iakai. Indake ka·aia ne, gisik rakbo ne, indake auxiliary verb-chi a·bachenggipanade if ong·jaode whether-ko jakkalana, ne? Indiba, iandake why ingiparangchi jakkalode, ia why ingipani ja·mano, why-ni ja·mano subject i·baigenok. Ia you i·baigenok. Ia you i·bajawa, ia you-ni mai dakao change ka·a, na·songna rule basis donga. Mo, de, mitela.